Et oleme nüüd siin Valjelas lemmikloomapäeval, et mitmendat korda sellist üritust korraldatakse? See toimub meil üle aasta ja seekord on juba 3. kord. Nii et 4 aastat tagasi oli esimest korda. Siis olid meil jänesed, siis 2 aastat tagasi olid koerad ja seekord on kassid teemaks. Meil on alati olnud keegi, kes on saanud külla tulla, rääkida, kas siis loomaarst või siis nii nagu tänavu oli meil lemmiklooma turvakodust inimene külas. Ja siis meil on olemas, oleme teinud fotoviktoriini erinevate tõugude määramise kohta. Ja siis on olemas meil me oleme teinud ka sellist väidete viktoriini, et mina väidan kasside kohta näiteks midagi, et kas see väide on õige või vale. Ma arvan, et nad see teada saadaks alati rohkem juurde, et ega see teadmiste kontroll ei olegi nagu põhiline, et pigem see, et ma saan uusi huvitavaid fakte teada juurde. Ja lapsed nad käivad just vaatamas teiste inimeste loomi, et nii nagu meie kilpkongi on käinud kõik need 3 korda ja ikka on imestajad, et aprikene, kas kilpkond on selline. Et ega tänapäeva korteris ju naljalt looma ei võta. Ja siis nad saavad käia uurimas. Kui palju sel aastal loomi oli? Oi. 1 kass, 4 koera, kilpkond. See aasta oli vähe, sest hommikul oli ilm hästi vihmane ja see aasta oli ka tund aega varasem. Täiesti vääramatu jõud on selle tund aega varasemaks pannud, aga huvilisi oli.